Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. New Maggi Magic Sarap dagdag value pa. May free 2 sachets. Sa bawat 28 sachets na bilhin, may free 2 sachets. Kaya ang sarap-sarap at ang bango-bango ng mga luto-luto mo. Free 2 sachets na dagdag diskarte sa kusina pang araw-araw. Kaya ang saya-saya ng pamilya. Maggi Magic Sarap dagdag value pa. May free 2 sachets. Bili na, bili na! Promo duration January 1 to December 31, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1210 series of 2020. New Maggi Magic Sarap. Dagdag Value Pack. May free 2 sachets. Sachets. Bili na, bili na. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Kumpleto refers to per serve of Tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from April 1, 2021 to June 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1451 series of 2020. Enjoy 1050 pack! Sagot Kinsena Swak! Weh, sobra kabikoy pakno. Ang sikreto, dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Dikit na tubig bukagon asin pa sa puhon. Sobrang sabon, sobrang sa epekto. Dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Enjoy 1050 pack! Sagot Kinsena Swak! Enjoy 1050 pack! Sagot Kinsena Swak! 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Kinsena's pack, only 1050 SRPs. Pandesal! Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal! Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Sa buhay ngayon, gets namin na kailangan madiskarte para buhayin ang pamilya. Kaya you should take care of your health. Gets ka na ng Wilkins Pure. Sure na pure quality water na may global purification standards. Dahil deserve mo ang good health, mag-Wilkins Pure. You are worth a Wilkins. A product of the Coca-Cola Company. Drink Wilkins Pure. Pure quality water for 11 pesos SRP. Radyo Balagon Kaito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Radyo DCGB. 4 minutos pasado alas 5. Maray na hapon mga tugang uya po ang mga barata ngunyan para sa aga digdi sa Radyo DCGB. Mga baratang maruluwas sa aga sa mga dyaryo nasyonal. Enot sa PBN DCGB. Sa mga baratang ngunyan para sa aga. Inotuntan barata halid dyan sa luwas. Si Luens Borse Barcena. LBB Kamen. Dita nang magkaurong kang an sakayan nara Kapitan Nick Barrios kan Barangay Puro, Legazpi City. Pagkatapos na personal ining nagmaneho kaibaan iba pang mga opisyalis di barangay para sa na ma-distribute sa sitio Malangka an sa indang house-to-house distribution in mga relief goods hali sa lokal na gobyerno kan Legazpi. Ini ananotaran kan DCGB News na pagkahapon na dita nang umatras pababa ang Rakal Barangay Vehicle ka na sambitan ng barangay. Natapos na kapusunin persa ang makina kan siya iya mismong pinagmamanehong behikulo dahil sa gabat kan mga relief goods na pinag-alalayan kan sa indang mga pag-iriba. Kung matatandaan nagpaluwas din orden si Alcalde Noel Rosal sa mga barangay officials na sinda na sana ang mag-distribute ng mga ayuda hali sa lakol na gobyerno para ipromotir ang social distancing asin pag-ibitar sa mass gatherings.
manunutaran man na ang mga kapitan, asin na kay Kapitan na Barrios, manunutaran man na tudo maliugot na na-distribuir ini sa mga residentes, ngani na magamit ini sa pangural daw na pangangaipo kan mga pamilya sa Legazpi na naapektaran kang krisis dulot ng pandemya, maski pa nasa Ararayo asin mga nasa tukado na lugar. Ang mga nasa ambik na nakakargang ayuda, kasing gabat ka nakaangkor ngunyan, kaya na didipisilan magperso sa linyador pataas ka sa bago, pero iniindikasyon, ang dedikasyon ka na sambitan ng kapitan na magtaonin mga ayuda sa kada mga harong. Dagdag na Bareta, ako po si LBB. Patanid sa mga matatagas ang payo asin takot magpabakuna kontra sa COVID-19 dahil ipapaarestar sinda ni Presidente Rodrigo Duterte ang mga masayuman na magpabakuna. Sigun sa Presidente, kung habo magpabakuna nin sarong individual, mas makakarahay na maglaya sa sana sa Pilipinas asin magduman sa India o Amerika. Makabaldi, sigun sa Presidente, dahil kung sisepahan na po magpabakuna, iyo pa ang pirming minaruluwas na carrier kan virus. Sinabi kang Presidente na dapat maging matagas ang payo dahil igwang national emergency asin pandemya ang nasyon sa COVID-19. Direktiba kan Presidente sa Department of Interior and Local Government asin mga opisyalis kan barangay na ilista ang mga matatagas ang payo asin habo magpatudok nin bakuna. May arrestanto na kita sa 3rd District si Jimmy Nasolita. Jim, kamen. Naging paborableng parkingan na lugod nin mga trucks on bypass road di sa Salugan Libod area sa Banuan in Kamalig. Bako sana ang mismong Banuan na binipisyaran kan bagong bukas na tinampong ini. Pagabot sa pag-decongest ang bolos kan trapiko, pati ang mga biyaheros paborableng tambayan na ang mga gilid kan tinampo. May relasyon kay ni, may question sa mga konsyalis digdi sa Kamalig. Si dating kagawad Andy Marcaida na kung pwede magformular nin ordinansa ang sangguniang bayan kan Kamalig na si Isay man na pribado o investor man, bakulo dapat harlang kaun ang mga ipapatirindog na mga istruktura digdi o magkaigwanin height limit. Ini sa rason na mararaot ang magayon na figura at nabulkang mayon po ng uro-uldot ang mga edipisyo arog ehemplo ining itinindog na kudal digdi sa Corbada sa barangay Libod kung sa tinuyaw ng ining inot ni Gobernador Al Francis Bichara sa pagsabing nakakalipod ini sa tinampo pati animahin kan bulkang mayon lipod na kan na strukturang ini ay pinatindog digdi nin pribadong pagrugaring asin ang suwestyon ni Gobernador Al Francis Bichara sa DPWH ipagaraba ang mga gilid kaini. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Mantinidong kontra si Presidente Rodrigo Duterte sa pagbalik kan face-to-face classes lalo na't mantinidong patakot ang mga variant kan COVID-19. Sa sayang Talk to the Nation address, sinabi ni Duterte na dapat mabakunahan muna ang gabos ng mga Pilipino bago niya tugutan ang mga estudyante na makabalik sa physical kan sindang pag-eskwela. Tinawan ni Duterte na gusto na niyang ilikay ang mga estudyante kontra sa COVID-19. Ang pagbakuna nakadepende man sa supply na nakukuha ang gobyerno. Pero inasigurar ni Duterte na may supisyenteng fundo ang gobyerno base man sa ultimong report ni Finance Secretary Carlos Dominguez. Dahil nagtugot si Presidente Rodrigo Duterte kaya pinagmarahay kan Department of Education na bawion ang kahagadan na makapagkondukta ng limited face-to-face classes sa elementarya as in high school sa mga low-risk area. Sinabi ni Education Secretary Leonor Briones na respeto ninda ang desisyon ni Duterte dahil aram niya na mas dakol ining naaraman base sa mga informasyon. Enot kani sinabi kan Presidente na dahil niya pwedeng isugal ang kaligtasan asin salud kan mga aki asin maghagad na nin pagsabot kay Briones. Sa sayang reaksyon, sinabi ni Briones na nasasabutan niya ang Presidente dahil bigproteran kani ang kaligtasan kan sobra 27 milyones na estudyante maging kan sobra sa 847,000 na mga paratokdo.
Binawi na kan Department of Education ang kahagadan kanina magkondukta nin pilot implementation kan limited face-to-face classes sigun sa mga estudyante sa basic education level. Ini matapos na daiakuon ni Presidente Rodrigo Duterte ang proposal asin tinawon ning duon na habo nindang ibugtak sa alanganin ang buhay kan mga estudyante ngunya na may pandemya. Sigun kay Education Secretary Leonor Briones, pigrespeto ninda ang desisyon ni Duterte asin akomodar man ini. Tinawan nindo ni Briones na konektado ang edukasyon asin ekonomiya kaya ini ansaro sa mga sa indang pigbabasehan para sigurari ibalik unlimited face-to-face classes sa loob kan 27 milyones na estudyante asin 847,000 na paratokdo ang nakasalali digdi. Ang DepEd naganda para sa pilot implementation kan limited face-to-face classes in kaso magrahay na ang sitwasyon. Nasa 1,900 na eskwelahan ang kwalifikado para sa pilot testing kan limited face-to-face classes. Miyabas tanto plano kan Department of Education na magpautob ng 2 beses sa sarong bulan pagluwas ng sweldo sa mga public school teachers as iba pang personahes. Sigun ka Education Undersecretary for Finance Annalyn Sevilla, marasilbaran kani ang personal financial management kan mga paratokdo. Makakatabang manini para dai maperitan ang mga paratokdo na mangutang. Ang pagpapautob kan 2 beses sa sarong bulan na pagpapalos ng sweldo sa mga teaching as in non-teaching personnel na kadepende sa kahandaan kan mga schools division offices. Nagkaparang Pilipino pamanggararay ang nagpositibo sa COVID-19 maski natudukanan nin 2 doses nin COVID-19 vaccine. Sigun kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na diit man sana ang mga siring na kaso. Nagsayo manguna si Vergere na magtaon nin dagdag na informasyon mantang nakadependyente ang verification sa nasabing kaso. Pigaaran pa kan mga individual kung nagkaparang aldaw matapos sindang maturukan nin second dose kan magpositibo sinda sa COVID-19. Sigurari na tanawan ni Dode Vergere na efektibo ang mga bakuna. Base sa United States Center for Disease Control, ang mga tao pigkukonsiderar na fully vaccinated na 2 semana pagkatapos ang sindang maresebi ang second dose. Siniguro kan Department of Health na ang COVID-19 vaccine patas na pigdidistribir. Sigun kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, pigsusunod man giraray ang prioritization framework. Wala sindang pigpipili maski anong brand kan COVID-19 vaccine ang ipapadara sa mga riyon. Pinaimutikan man kan DOH na pigpapaboran kan gobyerno ang Davao sa distribusyon in Pfizer vaccine. Tanawan ni doon kan DOH na pigpapaboran kan gobyerno ang Davao sa distribusyon kan nasabing bakuna. Ngayon res na tanawan ni doon ni Health Undersecretary Abdullah Dumama na parehas man sana ang doses na narasabi kan Cebu asin Davao. Paglino pa ni Duama na dosis bako man sa Davao City pero sa bilog na Davao Region. Nakarasabi ang Davao nin vaccine doses dahil sa may kakayahan ining magsaray nin bakuna sa paagi kan sendang ultra-low freezer. Miyaras tanto, mas papaiwason pa poon ngunyan ang pag-ururon kan gobyerno asin Israeli expert team may kinaraman sa vaccination rollout. Siguro din kay Vaccine Czar Carlito Galvez kung saan partikular na tuturukan ninda ang pagpapareserve kan COVID-19 vaccine. Para pa ini sa pigtuturo na sistema kan Israeli health expert para mas maging marikas ang distribusyon kan bakuna. Ikinaugma kan Department of Science and Technology asin kan Vaccine Expert Panel ang desisyon ni Presidente Rodrigo Duterte na mantinir ang polisiyang mandatory na pagsuulog ng face shield. Sigun kay DOST Secretary Fortunato de la Peña na nagpapasalamat sinda kay Duterte sa padagos na pagdangog sa aviso kan mga health experts na pigrekomendar ang paggamit ng face shield para kay VAP Chairperson Dr. Nina Gloriane
Importante pa manggiraray ang pagsulog nin face shield, lalo na tamantinidong hababa ang immunization coverage ka nasyon na nasa 5%, asin mantinidong patakot ang mga variants. Ang face shield nagtataon nin 95 sa good 99% na protection pag sinabayan pa nin face mask asin social distancing. Inagad kan mga eksperto sa publiko na sunodong pamanggiraray ang minimum health public standard, lalo na ta suminakat na sa 17 ang kaso kan COVID-19 Delta variant sa nasyon. Siniguro kan Food and Drug Administration na mantinidong efektibo kontra sa COVID-19 variant ang mga bakuna. Aminado si FDA Director General Eric Domingo na nagbaba ang efficacy kan mga bakuna sa mga bagong variant, lalo na tapadagos na nagmutate ang virus. Base sa mga datos, ang Pfizer vaccine mantenido ang efficacy rate kani na 93% kontra sa Alpha variant o COVID-19 variant na natang na restro sa United Kingdom. Para sa Delta variant, ang efficacy rate kan Pfizer vaccine nagbaba sa 88%. Ang efficacy rate kan AstraZeneca vaccine kontra sa Alpha variant 66%, mantang 60% sa Delta variant. Paragos man ang pag-aadal, manano sa efficacy rate kan Janssen, Moderna, Sinovac, Sinopharm, Sputnik V kontra sa Delta variant. Pigahagad pamanggirar kan FDA sa publiko na magpabakuna dahil dagdag proteksyon ni kontra sa helang. Mayroon na iba pang detalye sa Bareta, nagdalaom sa Assistant Majority Leader Precious Hipolito Castelo na maitaas ang kumpiyansa kan mga Pilipino sa COVID-19 vaccine dahil man sa donasyon na bakuna kan Estados Unidos sa Pilipinas. Pinag-unambitan kan kongresista ang sarong survey na ginibo kan nakaaging mga aldaw pa sana na pigpipili kan mga Pilipino ang COVID-19 vaccine na gibo kan Amerika asin iba pang Western manufacturer. Dahil digdi, nagtutubod si Castelo na mas mainganyar ngunyan kan gobyerno ang dakol na nag-aalangan na Pilipino na magpabakuna dahil sa vaccine na halis sa Estados Unidos. Base sa mga report, magtataon nin 80 milyones doses in AstraZeneca asin 500 milyones doses nin Pfizer in Estados Unidos sa mga nagtitios asin developing countries sa paagi kan vaccine sharing facility kan World Health Organization. Inagad naman ni Castelo sa mga Pilipino na kung anon ang anuman na available na bakuna dahil ini pinakamarayan na proteksyon kontra sa COVID-19. Nag-apel naman ang kongresista sa publiko na padagos na magbantay asin magsunod sa basic health protocol, ano man na bakunang naresbi lalo na't posible pa manggiraray na magkahelang maski na bakunahan na. May arestado dagdag na bareta hali dyan sa luwas, si Ans Galero. Ans, kamen. Pinagdeklaran ko niya na pagkahapon na valid as in operative ang Municipal Ordinance number 12-2021 na ipinasar kan na lokal na gobyerno kan munisipyo ni Tiwi. May kinaraman ni sa ordinansa na nagbabawal ko na sa pagkutosir ni non-essential social as in public gatherings at pag-inom ni alak as in man iba pang mga nakakabuyong na mga inuman asin man ang pagbabawal kay ni sa pag-inom sa mga pampublikong lugar asin man ang paggamit ni mga video okay machines sa bilog na munisipyo kan Tiwi. Ini ang nangyari matapos na i-presentar ni kinatawan Giselle Richard Salceda ang Pamayokan Committee on Public Safety and Order sa Junta Provincial Canalbayan na sambitan ng bagay. Sinabi niya na pinagadalan man kan sa indang komitiba ang nasambitan ng ordinansa sinahihiling na dakula man ang magiging tabag kay ni para makortar kan na Tiwi ang problema may kinaraman sa paragos na paglangkaw kan COVID-19 lalo naman sa indang banwaan. Sa ngunyan pinag-aprobahan naman ni Vice Gobernador Atty. Edsel Grex Tagmana as in pinagsasabing pwede na hindi talagang ma-implementar sa nasambitan ng banwaan. Nagkapira sa salient points kang nasambitan ng ordinansa yung temporaryong pagban kana pagkondusir ni non-essential activities siring nasanakan kafestahan, barangay assemblies, kaurugmahan outings, recreational activities asin iba pa asin man pinagsisiguro na 50% sa nananggad and venue capacity na pwedeng akomodaron sa kada religious gatherings. Pinagsasabi man digdi na pag-inom ka na mga alak o kaya iba pang intoxicating substances dapat gibuhon sa naman sa mga pribadong residensya. Sa ngunyan, padagos na pagkondusir
ni mga committee hearings kan nasambitan ng komite para maaraman man ang iba pang mga ordinansa pinagpapasar sa manlain na LGU digdisa sa tuyang probinsya ni Albay may ginaaraman man sa nasambitan ng bagay. Dagdag na pareta, Ange Galero, DCGB. Mayroon na di papanditales kan Bareta. Magiyon nalakdang sigun kay Senador Laila de Lima ang pagresibi kan gobyerno nintang ro na tabang kan Minister of Health sa Israel para sa ipiglansar na vaccine rollout sa nasyon. Nagdalaom si de Lima na dakula ang maitatabang kan tulong medical expert alay sa Israel sa issue kan dapat na mga estratehiya sa distribusyon ng mga bakuna. Siya naman sinabi pa kan senador na tanganing mawara ang mga pag-alangan asin pagduna sa bakuna kontra sa COVID-19. Sinabi kanina ang vaccination rate kan sa Israel ang sa sa pinakalangkaw sa bilog na kinaban asin dakol ang maukudan kan Pilipinas sa inda. Lalo ng unyanta, habawa pa manggiraray ang bilang kan mga nababakunahan sa nasyon. Magagarumduman, kan mga nakaangal daw nagabot sa nasyon ang medical expert na sinda Abraham Ben Sakin, Adam Nicolas Sigal, asin Dafina Sigol, para ipaliwanag ninusto ang pagkapot sa mga sensitibong bakuna kan Pfizer asin Moderna. Tinawan ni doon kan senador na importante na maparikas ang bakuna pagbakuna sa mga Pilipino, Sheriman, mawara na ang sendang pagduda sa COVID-19 vaccine. Inagad kan sa korte kan duwang abogado halay sa Cebu na deklarar na inapplicable o de pwedeng testing as in quarantine protocol kan gobyerno para sa international travelers. Isinangat ni Attorney Clarence Paul Weminal asin Valentino Bacalso ang petition sa taho man kan magkakaibang regulasyon na ipinapautob kan Interagency Task Force asin gobyernong probinsyal kan Cebu. Nag-apelar sinda Bacalso asin Waminal sa Cebu City RTC na magpalas ng direktiba para mapagulan ang implementasyon kan IATF Resolution 114 na inutang inisyo kan Mayo. Pinangaranan na respondent sa petisyon sinda Health Secretary Francisco Duque base sa ordinansa kan Cebu Provincial Government mananangod sa testing asin quarantine protocol para sa mga returning overseas Pinoy asin overseas Filipino workers kay puan mag-swab kan mga ini pag-abot sa airport asin kung negatibo ang resulta tutugutan ng maghuruli o kaya home quarantine ang biyahero. Sa aradom kan IATF kung negatibo o approved protocol ang nasabing mga individual dadarahon sa sarong facility-based quarantine asin isasalang sa RT-PCR test sa ikapitong aldaw kan quarantine kini. Dahil nagugustuhan ni Presidente Rodrigo Duterte ang pagpapamatagas kan Cebu, mananangod sa implementasyon kan gobyerno kan health protocol para sa international arrival. Na pag-araman na ipinapautob kan Cebu ang sendang swab test upon arrival policy para sa returning Filipinos na iba sa patakaran kan Interagency Task Force. Itinaong kwenta niya ni Duterte sa Department of Interior ng Local Government at magiging kapaladan ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia. Igwanin paagi para mapirita na magsunod ang probinsya sa gobyerno. Punto pa kan Presidente na ang gamos ng desisyon kan gobyerno na kabase sa rekomendasyon kan medical expert. Pag nagsayo pa giraray ang Cebu na ipautob ang protocol, ipapaapod kan DILG si Garcia para hagadan ng paliwanag. May arestando siniguro ni Presidente Rodrigo Duterte na ang pangunya na naman na court order na mapugol sa implementasyon kan gobyerno kan health protocol sa Cebu. Naghahadit si Duterte sa posibleng rokos lalo na taday niya susunodon ang naman na direktiba kan korte na makakadiskaril sa pandemic response
Punto pa niya na ini an para sa kaligtasan ka nasyon, bako para sa hustisya. Maski nga ni respeto niya ang korte, pero sa panahon kan public health emergency, inabisuan ni Duterte ang mga korte na dai magpaluwas ni anuman na injunction kontra sa patakaran kan gobyerno para sa international arrival sa Cebu. Ang ordinansa kan gobyerno lokal dahil dapat magsobra o makalampas sa national policy na pag-araman na duwang abogado nagsumiter ng petition sa Cebu na may kamautan na ipapundo ang implementasyon kan arrival protocol kan gobyerno partikular ang 10-day quarantine para sa returning Filipino sa Cebu province. Inabisuan kan Department of Transportation ang mga driver as in konduktor kan public utility vehicle na aprobitsara ng pagkakataon na i-avail ang assistance program kan gobyerno para sa transport as in stakeholders na apektado kan COVID-19 pandemic. Pangapoda ni DOTR Secretary Arthur Tugade sa gabos na obrero sa pampublikong transportasyon na mag-entra sa service contracting program kan ahensya asin ang chopper scholar program para sindag gararay makabangon. Nakadesenyo ang mga programa bago sana sa mga chopper asin konduktor kundi maging sa sinang pamilya o mahal sa buhay. Ang mga PUV driver na mapartisipar sa service contracting makakaresebi nin onboarding incentive. Linang kawan man kan DOTR as in Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang kantidad kan payout sa mga driver na nagpapartisipar sa libreng sakay program hali sa 46 sagot 82 pesos kada kilometro para sa mga bus asin 52 pesos para sa mga jeepney. Ang mga partisipantes makakaresibin ng dagnag na 7,000 pesos kung magdalag insinda sa driver mobile application kan LTFRB sa laog ng 5 aldaw sa sarong simana. Pwede mag-enroll ang mga PUV driver asin conductor sa chopper scholar kan DOTR asin TESDA para mapakaray pa ang sendang skill. Offer kang programa ang libreng skills training, skills assessment, asin entrepreneurship training. Nagpatani ng publiko o kaya ang Department of Trade and Industry sa publiko kontra sa mga scammer na pigsasabing konektado sinda sa small business corporation asin nagtatangro kansa ng serbisyo katrokis kan dakulang kantidad. Ang SB Corporation financing arm kan Department of Trade and Industry. Sigun sa DTI, target kan mga scammer ang micro, small, and medium enterprises na nagpaplanong mangutang gamit ang Bayanihan Care Program o iba pang lending facility. Sigun pa sa DTI, ang SB Corporation dai nagsisingilin anuman na bayadan para sa proseso o pagpapahidali kan loan application sa irarom kan Bayanihan Care Program. Katakod kini, pinatanidan man ang mga loan applicant na ang pagsumiter ng peking mga dokumento bilang suporta sa sendang aplikasyon sa pautang sa irarom kan Bayanihan Care Program maresulta sa automatikong pagdiskwalifikar kana pendyenteng aplikasyon asin pag-blacklist sa arinman na lending facility. Apere sa kasong estafa asin iba pang magkakanigong lay, abiso kan DTI na kunduda sa mga aktibidad at serbisyo na epektatang ro kung iguang personal na kaaraman asin gustong i-report ang narinman na panglulokong aktibidad na ini, mag-contact sa care hotline na 8651-3333 o mag-email sa sbcorporation@sbgfc.org.ph. Ibinulgar ni Senate President Tito Soto ang posibleng pagiging standard bearer ka Nationalist People's Coalition ni Senador Panfilo Lacson. Inisugon kay Soto in kaso magdesisyon si Lacson na magbuntog sa presidential election apisar kan di man niya madiktahan ang mga kapartido kung si isa ang susuportahan na presidential. Mantang apera kay Congresswoman Loren Ligarda, asin Gobernador Chis Escudero Consorsogon, sinabi ni Soto na dating senador, asin DICT Secretary Gregorio Honasan, asin dating senador J.V. Ejercito, interesado man na magkandidato giraray sa pagkasenador, pwede man i-adaptar kan NPC ang mga mare-elect na senador araw kay Senador Sherwin Gatchalian.
Graduate na Sinda Soto, Senate President pro tempore Ralph Recto, as in Senate Minority Leader Franklin Dralon, as in target man ni Lacson na magkandidato graray sa presidential election o magretiro na. Pagkokonsiderar man ni Soto si Presidente Rodrigo Duterte bilang formidable competitor o magkasog na kalaban ini sa kargong Vice Presidente. Yan mga tugang ang detalles kan mga bareta ngunyan para sa aga digdi sa Radio DCGB. Sa pangarang kan mga pagariba, Ramir Tanay Salado Technical. Ako po si Edwin Peralta nagsasabing mabalas kan sa inong pagantabay. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Bili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ang tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa pating